Hallelujah. You know, I was praying, prarthana kuri thakishe. Kinika loi kena apna laga bacha khan la upor te prochar kuribo na. Theme bi ekta bi aman etu program te theme nai. Etu nimite moi koishe, tahan foundation din tu morning te loi loishe. Etu nimite pastor khan bi theme te koa nai, theme bana nai, koishe, theme nai. Koishe to, and I was praying, prarthana kuri thakishe. Isor to eku ami la mon te ani dia nai. Prarthana kuri thakishe, eku moi laga mon te aha nai. Prarthana kuri thakishe, eku moi laga mon te aha nai. Hoile bi ketia apni khan la church bitor te pahunchi jaise, ketia ahi kena etia prarthana kuri thakishe. Isor to ami laga suku tu jai kena Enoch laga life dikhai dise de. Amen. Hallelujah. And this scripture is for you tonight. Enoch laga life te loi jaise. So aji tai laga life para ami kobole mon thaka tu, walk with God, walk with the Father, walk with your Father. Hallelujah. Praise the Lord. God is good. Ama la Isor, juntu Isor Jehovah ase, He want to walk with you. Tai apni logote berabole mon ase. Tai apni logote berabole mon ase. Ami laga hath dhuri kena apni aru moi logote berabole mon ase. I'm talking about the relationship. Relationship thakibole mon ase de Isor Jehovah aru apni de. He want to, you know, have a good relationship with you. Bhal relationship thakibole tai laga icha ase. You know, sabi, everybody can pray, na? So manu bi prarthana kore, but no, sabi, everybody cannot prophesy, everybody cannot preach, everybody cannot see vision. Vision sob manu na dikhe, sob manu interpret kori na pare, sob manu prochar kori na pare. Hoile bi the gift of prayer, prarthana kura laga gift tu sob manu ke dishe. Ki nimite? Isor logote mangibole karne dia nohoi de. Isor ke kobole khali karne dia nohoi. Hoile bi to have an intimate relationship with the Father, God has made able to